नाम, नाम दे दो। अमित। हाँ? अमित। अमित क्या? अली। अमित अली। जी। और अकबर अली। दो लड़का, दो लड़की। और छोटा बच्चा। और आप मतलब के पास? और दो छोटा भी? हाँ। Nyo. Nyo, nyo. और इसमें तो आदमी नहीं है ना? नहीं, खाली है। कहाँ से, कहाँ से? हाँ? आप कहाँ से? हम असम का ही है। क्या असम? कौन सा डिस्ट्रिक्ट? ओ, सिलीगुड़ी। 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 Sakantiko rimchaksoenga ia channel-ona, ian Shillong-oni kobor ong·a. Shillong Timolongo ian skatang dakerang a·palchini ba Assamchini manderang re·baeming nokrangko rikerang songdonggiparangko ian HYC-ni manderang ba Shillong Containment Zone-ni manderang ba dingtang dingtang government officer-rang baksa office-ni manderangming ia imang sing·chantianiko dakangaha, baita sak donga ba bachini re·bae songdongachim uarangko gimikkon sing·chantieming bimungrangko seeming ra·angaha aro ian current-rangkoba skatang dakerang jakkalamo uarangkoba gimikkon bimung seeming ra·angaha. Ian nokon bata te 100-rang illegal dakerang nok rike rogiparang donggen, donga ineming agananiko dakangenga. Ian bangala ong·amo. Ian Shillong, Timolong, jekon aganode ian Fire Brigade sambao, ian Bara Bazar sambao donggipa biap ong·amo. Ian bisongni kamrang bilongen nama, ian HYC-ni kamrangmo. Indake skatang dakerang songdonggipa Meghalaya a·doko donggiparangko indake sandieming niroke bisong ta·raken jitangchina agananiko dakangenga. Kan·dikgipa kobor sintade, na·simang chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.